Ошо үҫемлектәрҙе тәжрибәле баҡсасы үҫтергән тиһегеҙме? Юҡ, был файҙалы үләндәрҙе 11 йәшлек Сәфинә Мөләхмәтова үҫтерә. Бында семешка бар, шундай смузиға, салатҡа ҡушам. Горох бында, ошондай бәләкәс кенә булды, ошолай үҫә. Бында редиска, бик тәмле салатҡа ҡушам. Был бойҙай. Бойҙайҙан мин эшләйем ветграс. Ветграс бик файҙалы. Ул Өфөнөң 16-нсы һанлы гимназияһында 5-нче класста белем ала. Был шөғөл менән ҡыҙ 9 йәшендә мауға башлай. Интернетта күрҙем блогерҙы. Ул микрожелен үҫтерә ине, миңә ҡыҙыҡ булды. Әсәйемә, атайыма килдем, һораным: "Атай, әсәй, һатып алығыҙ миңә ерҙе, контейнерҙы." Улар миңә һатып алдылар, мин ошондай ултырттым, миңә оҡшаны. Потом миңә атай ошондай стеллаж һатып алды, и свит ҡуйҙы. Был үҫемлектәрҙе кәрәк 24 градус температура. Көн һайын һыу ҡуям, и свит яндырам. Үҫемлектәр 7 көн үҫә. Үҫкән мин ҡырҡам да салатҡа ҡушам, смузи эшләм, улиткама бирәм. Был үҙенсәлекле шөғөл менән Сәфинә үҙе генә мауыҡмай, ә дуҫтарын да, яҡындарын да эҙәй. Ошоно бурҙы мин бүләк итәм үҙҙәремә, дуҫтарыма, туғандарыма. Хәҙер мин күрһәтәм. Бында инструкция бар шундай. Перекись водорода бар. Орлоҡ бар. Ер-һамаҡ джут бар. Үҫтерәм ошонда. Орлоҡто мин һыуға һалам, ебетергә. И перекись водородына ҡуям, микробтарҙы үлтерергә. Ошондай бүләк итәм дуҫтарыма, бик оҡшай уларға. Ошолай минеке һамаҡ бит үҫә һәйбәт. Уларға оҡшай, ашайҙар, витаминдар кәрәк организма. Ҡышҡыһын не хватает витаминдар. Онда күп витаминдар, они үҫтерәләр. Шулай уҡ Сәфинә ошо үҫкән үләндәрҙән төрлө төнәтмәләр, ҡайнатмалар, һуттар ҙа әҙерләй. Ветграс бойҙайҙың һуты. Мин выжимаю бойҙайҙан. Ошо бойҙай 7 көн үҫә, мин ҡырҡам, соковыжималкаға һалам, весь выжимать итәм, ошондай капсулаға һалам. Көн һайын мин эсәм. Апельсинға ҡарағанда, ошонда 7 тапҡыр витаминдар күберәк. Витамин С, витамин Д. Шпинатҡа ҡарағанда, ошонда 5 тапҡыр витаминдар күберәк. Мин эсәм көн һайын, әсәйем минең эсә, атайым эсә. Бик оҡшай. Бойҙайҙың һуты бик файҙалы. Был үҫемлектәр минең хобби. Миңә ныҡ оҡшай. Мин биология уҡытыусыһы булмайым, мин юрист булам. Матур хыялдар менән янып йәшәүсе бәләкәй генә был ҡыҙға киләсәктә лә уңыштар теләйбеҙ. Ә һеҙ, дуҫтар, буш ваҡытығыҙҙа нимә менән шөғөлләнәһегеҙ? Бәлки, һеҙ ҙә Сәфинә кеүек файҙалы үҫемлектәр үҫтерәһегеҙҙер. Ошо турала ла беҙгә яҙып ебәрегеҙ. Наҙгөл Сәлихова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.